Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем Чӑваш наци библиотекинче ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗҫ. Вулавӑшпа вӗсем ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Тӗлпулӑва районти ҫамрӑксен суйлав комиссийӗсен ертӳҫисем хутшӑннӑ май тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Тӗрлӗ тӗл пулу ҫавра сӗтел ирттерме малашне республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ Чӑваш наци библиотекин пурлӑхӗпе усӑ курма пултарать. Ҫакӑн ҫинчен ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Геннадий Федоров республикӑри ҫамрӑксене суйлав тытӑмне хастартарах хутшӑнма сӗнчӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ общество пӗрлешӗвӗсемпе тачӑрах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫамрӑксем те хальхи вӑхӑтра саккунсене пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулни ҫинчен каларӗҫ. Ҫавӑнпа та шкулсенче, профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче, аслӑ шкулсенче тӗрлӗ дебатсем, олимпиадӑсем, суйлав конкурсӗсем ирттерни питӗ усӑллӑ терӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем социаллӑ сетьре те суйлавпа ҫыхӑннӑ конкурс, викторина ытларах йӗркелеме, вырнаҫтарма хушрӗҫ. Пирӗн шухӑшпа ҫамрӑксене нумайтарах суйлава хутшӑнтармалла, избирательнӑй комиссисене те вӗсен ӗҫлеме нумайтарах килмелле. Кӑҫал эпир тӗп суйлав комисси кунӗнче ҫамрӑксен форумӗ йӗркелесшӗн. Ҫак форумра эпир ҫав ыйтусене тата ҫитменлӗхсене, ӗҫрисене сӳтсе явасшӑн. Вырӑнти суйлав комиссийӗсем ҫак форума хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Унта тӗрлӗ паллӑ ҫынсене хутшӑнтарма, право, суйлав пӗлӗвне тӗрӗслемелли конкурссем, вӑйӑсем ирттерме тӗллев лартнӑ. Тӗп суйлав комиссийӗ пулӑшнипе эпир дебат ирттеретпӗр, шкулсемпе ӗҫлетпӗр, техникумсемпе, вузсемпе. Эпӗ хам учитель пулса ӗҫлетӗп, гимназире ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа мана ачасемпе, ҫамрӑксемпе ӗҫлеме килӗшет. Талгат Ялалдинов кулленхи пурнӑҫра ҫӑлавҫӑ. Чылай ҫамрӑк суйлав суя, хура технологисемпе иртет. Пиртен нимӗн те килмест текен шухӑшпа пурӑннине палӑртать. Чӑннипе мӗн-ха вӑл суйлав, камсем унта хутшӑнаҫҫӗ, мӗншӗн комисси пайташӗсем кирлӗ? Йӑлтах ҫак ыйтусене татса парас тӗллевпе вӑл республикӑри ҫамрӑксен суйлав комиссийӗн пайташӗ пулса тӑнӑ. Иртнӗ суйлавра хӑйӗн кандидатурине те тӑратса пӑхнӑ, ҫапах та пӗлӳ ҫитменнипе ӗҫе вӗҫне ҫитермен. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттерни питӗ усӑллӑ пулнине палӑртать вӑл. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.